Fe ddaw yn testyn o Isaiah, benod gyntaf ar 19 adnod. Isaiah penod 1, adnod 18. Deiwch yr awr hon ac ymres symwn, medd yr arglwydd, pe byddai eich pechodau fel ysgarlad, ant cyn wyned ar eira, pe cochent fel porffor, byddant fel gwlan. Wrth i chi edrych ar ddatblygiad y byd, falle bod rhai o'ch chi fel fi yn rhyfeddu ac yn syni wrth i ddatblygiadau gynyddu ar ras gwyllt. Ni'n siarad ychydig ynghynt heddi am yr holl bethau newydd yma gyda'r cyfrifiaduron ac y maen nhw fel petai nhw yn cynyddu o fis i fis. Ac i chi yn dechrau ymdopi gydag ambell i beth ac yna maen nhw'n newid i rhywbeth arall ac yna mae rhaid chi ail ddysgu unwaith eto. Gai ofyn cwestiwn i chi sydd wedi eich perswadio, falle dylsyn ni ddefnyddio'r gair twyllo, ond dylsyn ni ddefnyddio perswadio am y tro, gan ddamcaniaethau'r byd am ein bodolaeth ac am fodolaeth y byd. Y ddamcaniaeth ein bod wedi hysblygu ac i ddod o fwnciod, bod na rhyw fwnci blynyddoedd maith yn ôl, ac yna bod y mwnci yma wedi datblygu fod e'n cerdded ar ei ddwylo a'i drad, ac yna ôl chydig bach o amser i ni wedi cynyddu a datblygu ac i ni nawr yn sefyll i fyny. Ac yna yr ymddangosiad wedi newid tipyn bach, ac yna nawr i ni'n gallu darllen llyfrau ac ysgrifennu ac yn y blaen. A chi sydd wedi eich perswadio hynny, gai ofyn cwestiwn i chi. A ydych chi'n gallu dweud bod y byd wedi esblygu gwell? Achos dyna holl sail, os dwi wedi deall yn iawn. Nid bod fi yn darllen rhyw lawer am y fath dwlu, ond o'r hyn dwi'n ei ddeall, mae'r byd yn esblygu gwell. I ni'n datblygu, i ni'n gwella, i ni'n cynyddu. Ac felly o fod yn fwnci, i ni nawr yn gweld pobl, bod mwyncio dal yma. Dwi'n siŵr beth yw'r rheswm dros hynny, ond i ni nawr yn bobl sydd yn gallu gwneud yr holl beth yma. Ond yn ôl y sôn i ni fod wedi gwella, mae'r byd wedi gwella. Nawr, i ni'n gallu cytuno, mae'r byd wedi gwella o ran yn, gallwch chi dweud, yn ein meddyliau ni ac yn academaidd ac i ni wedi dysgu. Wel, datblygiad hynny yw, i ni wedi dysgu sut i wneud, falle, wilber neu beth bynnag, ac o hynny ffeindio'r olwyn, ac o hynny ffeindio'r rhyw gart, a ceffyl yn tynnu'r cart, ac yna ffeindio'r rhyw injan sydd gallu tynnu'r olwynion, ac nawr mae'r olwynion gallu mynd rownd yn gyflym iawn. Ni wrth gwrs wedi datblygu, yndydyn ni. I ni wedi datblygu o cael ceffyl a chart yn carnio pethau, mwyn cael car cyflym sydd yn gallu mynd â ni bellteroedd yn sydyn iawn. Felly mae yna ddatblygiad wedi bod. Ond petai'r pobl yma sydd yn credu'r damcaniaeth yma o ran esblygiad, beth yw eu hateb nhw ynglyn ydy'r byd wedi gwella? Ydy'r byd yn saffach heddiw nag oedd 1000 o flynyddoedd yn ôl? I ni wedi datblygu andros o lot o ran rhai pethau, ond i yn mynd i ddweud o ran adeiladau, ond dwi ddim yn credu bod hwnna siŵr o fod yn wir, achos mae'r adeilad yma yn ysblenydd iawn, gafodd ei adeiladu dros ganrif yn ôl, ond welwch chi ddim un person yn adeiladu adeilad fel hon, beth eto yn eich bywyd chi siŵr o fod. Ac felly, ble mae'r esblygiad felly? Mae yna rhyw pileri crand yn dod a gwydyr ym mhob man, ond dwi'n mynd para'n hir iawn, mae rhywun yn ei tynnu nhw lawr, ac roed rhywbeth arall lan, ond mae hon di para canrif. Ac petai dim deargryn, bys ni'n tybio 100 mlynedd arall, 200 mlynedd arall, fydd wedi para. Felly, o ran esblygiad, o ran adeiladau, falle dwi'n ddim yn da i feddwl amdano. Ond y ffonau symudol yma, cyfrifiaduron, i ni'n datblygu. Ond ydy'r byd yn well? Yn ôl y gwyddonwyr yma, ydy ni'n well? Ydy yn saffach? Ydy'r byd yn fwy cyfeillgar oherwydd yr esblygiad rhyfeddol yma sydd wedi digwydd yn y byd, ein bod ni wedi esblygu cymaint, ein bod ni'n gymaint gwell? Nawr, beth yw eich ateb chi am hynny? Os ydych chi yn ddigon hi i ddweud nad oes Duw ac nad Duw greodd y byd yma, wel, ewn ni at eich damcaniaeth chi ein bod ni wedi dod o fwnci a bod y mwnci yma wedi esblygu mewn i dyn ac bod dyn wedi esblygu a'r byd wedi esblygu yn byd gwell. A yw'r byd yn well? Byddai hyd yn oed yr anffyddiwr mwyaf yn gorfod cydnabod nag yw. Dydy'r byd ddim yn well.
I ddweud y gwir bod y byd mewn cyflwr triennus. Wel, i ddweud y gwir, mae'n hen bryd i chi ddeffro, achos dyna beth dwedodd Eseia miloedd o flynyddoedd yn ôl. Fe ddwedodd Eseia yn adnodau, gwrandewch nefoedd clywdithau ddeiar canes yr arglwydd a lefarodd, megais a meithrinais feibion a hwy a wrth ryfelasant i'm herbyn. Dyna beth oedd y proffwyd i'n dweud. Mae'r byd, yr oedd Duw yn datgan i'r nefoedd a'r ddeiar, mae'r byd wedi gwrthryfela yn fy erbyn i. Lle mae Duw yn datgan ei gyhoeddiadau amdano ni y ddynol rhyw, ein bod wedi gwrthryfela yn erbyn ein creawdwr. Ac oherwydd hynny, mae'r byd yn mynd o ddrwg i waith. A'r hyn i ni'n ei weld yw datblygiad technolegol, ond y datblygiad a'r cyflwr yn gweithygu o ran ein moesau, o ran ein bywyd, o ran ein trais, o ran ein cysineb, mae'r holl bechodau wedi gweithygu. Ac felly beth yw ateb mwyafrif y byd heddi? Mae'n siŵr o fod mae claddu pen yn y tywod yw ateb y mwyafrif. Does dim ateb dych chi hynny, ac felly y peth rwyddau i wneud yw claddu yn y tywod. Ac anwybyddu fod unrhyw un erioed wedi dweud y fath beth. Ond mae mwyafrif o bobl ddim yn cael clywed yr her yma. I chi yma wedi clywed yr her ac i chi wir yn claddu'ch pen yn y tywod os chi heb dod i gredu. Mae'r mwyafrif o bobl sydd yn byw ar hyd y strydoedd yma o gwmpas ein capel ni, dyn nhw ddim un wedi clywed rwy'n yn ei herio nhw i ystyried y fath beth. Wel, hoffwn ni edrych fan hyn ar yr angen sydd yn ein gwynebu ni heddi. Ac yna, yr ymresymu yma mae Duw yn ei wneud â'i bobl ac yna yr addewid yn olaf. Wel, yr angen. Mae'r benod yma, penod cyntaf Eseia, cyn i fi mynd ymhellach, os sa'n credu gewch chi afel ar y llyfr yma, mae'n ambell un digaled, wedi cael gafel ar 2 gopi o llyfr Eseia. Llyfr o'r benod gyntaf Eseia gan Dr. Martin Lloyd-Jones. Mae'n o'r llyfrau gorau dwi wedi ddarllen. Mae e'n esbonio y byd yn union fel ag y mae e heddiw. Ac mae e'n rhoi yr efengil yn gwbl glir i chi. Ac felly os gewch chi gyfle i cael gafel ar gopi ohono fe, gwnewch hynny. Ond yn ôl beth dwi'n deall, mae e allan o brint. Ond fi'n siŵr byddwn ni'n gallu cael gafel. Dwi ddim wedi traso lawr yr pregethau ar dap neu ar CD neu beth bynnag. Felly mae yna rhywbeth i chwilio am. Rhywbeth i chi chwilio amdano, Dr. Martin Lloyd-Jones yn pregethu ar Eseia 1. Yr holl benod. Ac fe gewch chi fyna ddisgrifiad gwych o gymdeithas ac o'r efengil. Wel, mae e'n benod erchyll yn disgrifio cyflwr dyn. Ac i ni'n gweld does dim byd yn wahanol heddi a phan ddywedodd Eseia'r geiriau yn y tro cyntaf. I ni'n byw mewn byd sydd yn gallu cynhyrchu ffonau symudol a sydd yn gwneud popeth. I ni dal yr un mor dywyll ac yn un mor ddrygionus ac wedi treiddio mewn I bechod. A fod pechod yn teyrnasu yng nghalonau dyn gymaint heddi ac oedd e amser Eseia. Ystyriwch yn gyntaf yr holl gyfleuon y mae pobl yn ei gael. Ac chi yma hefyd adnodau eto megais a meithrinais feibion a hwy a wrthryfelasant I'm herbyn. Siarad â phobl Israel fan hyn, ond yn sicr fe allan ni ddweud fan hyn amdano chi. I chi wedi eich bendithio gyda holl gyfleuon dylanwad yr efengil, hyd yn oed petai rhywun yma heddi sydd yn mynd I bod I gapel o'r blaen. Mi fyddech chi'n gallu dadle bod pobl sydd yn dod o Gymru wedi ei bendithio ar efengil falle ddim wedi clywed yr efengil. I chi'n byw mewn gwlad sydd wedi ei bendithio drwyddi draw ym mhob un twll a chornel o Gymru, mae bob maes o Gymru, petai addysg neu iechyd neu beth bynnag busnesau, mae'r efengil wedi effeithio'r holl wlad. Mae'n hiaith wedi ei seilio ar fendydd yr efengil. Bydde dim Cymraeg o'n I bai am yr efengil. Bydde neb yn siarad Cymraeg heddi o'n I bai am gweinidogion a phregethwyr canrifoedd yn ôl. Petai pobl ddim wedi cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, a petai ddim yr ysgolion cychwynnol na Griffith Jones, fydde dim yr iaith Gymraeg. Felly chi sydd wedi cael eich geni yng Nghymru, I chi wedi eich bendithio gan yr efengil. Ond I chi sydd yma heddi, hyd yn oed fwy, megais a meithrinais feibion, I chi wedi cael eich magu ac wedi cael eich bendithio gan Dduw,
Gyda'r holl fendithion yr efengil, wedi clywed ers yn blant, wedi dysgu adnodau, wedi cael straeon yr ysgrythyr, wedi dod i'r ysgol Sul, wedi cael cyfarfodydd yr ifanc, ac wedi cael oedfaon pregethu i chi, wedi cael eich magu ar y cyfan, ac beth i chi wedi wneud. Os chi heb dod i gredu, chi wedi gwrthryfela yn ei herbyn. Ac i ddweud y gwir, gwrandewch ar hwn, chi'n waith na bwystfil. Dychmygwch rhywun yn dweud na heddi, ond dwi yn dweud ond dwi'n dweud achos bod Eseia'n dweud i chi'n waith na bwystfilod. Dyna'r lefel i chi arni. Chos sôn am esblygiad am mwnciod, i chi'n waith na. Chi'n waith na, ni adnod 3, yr ich a Edwin ei feddiannydd a'r asyn, chi'n waith na gasyn, chi'n waith na gychen, chi sydd yn gwrthod credu, chi sydd yn mynnu cael eich hwyl a chwarae yn y bydolrwydd i gyd, i chi'n waith na gychen ac yn waith na'r asyn, achos mae'n dweud fan hyn, a'r asyn breseb ei berchenog, ond Israel, nid Edwin, fy mhobl ni ddeall. Be mae'n dweud? Pan i chi'n ystyried lefel gallu creadur, ond o leiaf y mae'r creadur yn adnabod ei berchenog. Mae'r ychen yn adnabod ei feddiannydd. Mae'r ychen yn y cae sydd yng nghanol yr mwd a'r llacs, mae'r ychen yn adnabod y ffarmwr. Mae'n gwybod pwy yw e. Mae'n nabod ei lais e. Mae'n adnabod llais ei berchenog e. Mae'r asyn yn gwybod ble mae fod i cael ei fwyd. Mae'r asyn hyd yn oed yn gwybod ble mae'n cael ei fwyd. Ond nid chi. Nid dyn. Mae holl atebion am y greadigaeth gennym yn gair Duw. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni sut creuwyd y byd. Mae wedi dweud wrthyn ni pwy yw e. Mae wedi roi'r cyfan i ni. Yn ddiweddar, o roedd na rhywbeth, a dwi'n mynd clywed diwedd felly dwi ddim yn gwybod y ffeithiau ddigon fan hyn, ond ar y radio oedd yn dweud bod yna rhywbeth oedd lan yn y gofod, ac unai bod rhywbeth wedi mynd ar goll a wedi ffeindio fe, neu rhywbeth yn gweithio eto, dwi'n yn siŵr beth oedd e, ond mae yna rhywbeth mae'r gwyddonwyr yn llawn cyffro nawr, achos bydd yr wybodaeth sydd yn dod o'r teclyn gwyddonol yma yn gallu anfon data nôl i'r ddaear, fydd yn dweud wrth nhw sut dath y byd i fod. Dyn nhw dal ddim yn gwybod. Dyn nhw dal ddim yn siŵr. Sut dath y byd i fod? Ond mae Duw wedi dweud wrthyn ni yn ei air. Ac mae'r cyfan yn gwneud synnwyr. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni yn ei air sut dath y byd i fod. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni yn ei air beth yw pechod a sut dath pechod. A mae wedi dweud beth fydd y byd fel. Ac mae'n union fel y dywedwyd yn ei air. Mae gair a mair. Gallwch chi ddim dod o hyd i unrhyw beth yng ngair Duw. Fydd yn anghywir yn ei ddisgrifiad o'r hyn ddigwyddodd a'r hyn a ddaeth. Tipyn bach, mae cymdeithas tipyn bach fel hyn. Chi wedi clywed plant yn gwneud hwyl am pobl Caerdydd. Mae'n ddiflas braidd fel rhywun sydd wedi cael ei eni yng Nghaerdydd a'i fagu yng Nghaerdydd. Chi'n clywed pobl yn beirniadu, pobl Caerdydd neu pobl y ddinas. Achos dim llawer o ddinasoedd mawr yng Nghymru fel pobl Caerdydd yn ei chael trwy amser. Dyw plant Caerdydd ddim yn gwybod ble mae llaeth yn dod. Mae'n dod o Tesco neu Sainsbury's. A mae'n mynd yn braidd yn ddiflas clywed hyn erbyn hyn. Achos chi'n gofyn i rhyw plentyn bach. A siwr o fod fydd plentyn bach ddim yn deall o ble mae'r llaeth wedi dod. A falle'r ateb amlwg yw o Tesco. A'r joc mawr yw, dyw plant bach ddim yn deall bod yr cartyn o laeth wedi dod yn wreiddiol o'r fiwch. Ac felly mae yna hwyl am blant y ddinas ddim yn deall. A fi'n siŵr bod yn wir i ryw raddau, achos i ni'n byw mewn dinas, ac yma i'r siop lawr y lôn, ac i ni yn cael ein bwyd o fyna. Ond mae pobl yn gwneud hwyl yma'n pen. Ond dwi ddim mor hirt ar ffermwyr, ar gwerthwyr llaeth, ar cig, ar aelodau seneddol sydd yn rheoli yr byd amaeth. Dyn nhw ddim yn deall o ble ddath y llaeth. Dyn nhw ddim yn deall, maen nhw'n dweud, fe ddath y llaeth o'r fiwch. Dyn nhw ddim yn iawn, fe ddath y llaeth o Dduw. Fe nath Duw creu y fiwch yn y lle cyntaf. Fe nath Duw creu y gwair yn y lle cyntaf. Fe'n roedd o Duw yr haul yn yr awyr mwyn i'r gwair dyfu, ac mae Duw wedi rhoi glaw mwyn i'r gwair hefyd i dyfu. Ac felly, i ni'n gallu dweud y dath y llaeth o Dduw. Fe ddath pob peth o Dduw. Ond dyw pobl ddim yn ei ddeall. Ond mae pobl yn ei hwyl am ben plant bach ddim yn deall. Mae dim o Tesco mae'n dod. Ond mae yr un mor hirt.
Pan dyw pobl ddim yn deall mae o'r rhoddwr mawr, y creawdwr y byd, y dath, y cnydau yma gyd. Dyn nhw ddim yn deall. Mae'r ychen yn deall pwy yw I berchenog, Mae'r fiwch yn deall pwy yw'r ffarmwr. Mae'r ddafad yn deall pwy yw'r ffarmwr, pwy yw'r bugail. Mae pob anifail yn deall y peth yna, ond dydy dyn ddim yn deall mae Duw yw ei greawdwr. Dyn nhw ddim yn ei ddeall. Dyna'r lefel I chi arni, os I chi dal heb gredu. Dyna I chi'n waith, I chi dweud y gwir, chi'n waith nag ychen ac asyn. O mae'r difrifoldeb ei cyflwr yn cael ei bwysleisio eto a'ch cyflwr chi adnod 4 o genhedlaeth bechadurus, pobl lwythog o anwiredd, had y rhai drygionus, meibion yn llygru, gwrthodasant yr arglwydd, degiasant Sanct Israel, ciliasant yn ôl. Dyna chi adnod. Os oedd adnod 3 yn ddigon gwael yn eich cymharu chi ag ychen ac asyn, yna, neu waith, dim cymharu chi ag ychen ac asyn, I chi'n waith nag ychen ac asyn. Mae adnod 4, dyna gondemniad. Pobl llwythog. I chi'n llwythog o anwiredd. Dyna, ond ydyw yn wir. Ond dyna sydd yn wir o gymdeithas ac ohonoch chi. Ond ydyw yn naturiol. Mae naturiol yw fod yn llawn celwydd. Mae'r wlad yn cael ei reoli ar sail anwiredd. Mae celwydd yn dod mor naturiol I ni. I ni'n amddiffyn ein hunan ni mor aml trwy ddweud celwydd. Os I ni'n credu bod ni'n mynd I cael rhyw embaras oherwydd rhywbeth neu gilydd, beth yw'r peth naturiol I ddweud celwydd, dyw e ddim yn wir, nid fi oedd e. Dyna beth yw'r peth cyntaf sydd yn dod i'r meddwl. Ond onid yw'r adnod yn mynd ymlaen o waith ac yn disgrifio cymdeithas. Meibion yn llygru. Beth mae hwnna'n golygu? Mae wedi dweud o genhedlaeth bechadurus, pobl llwythog o anwiredd ac yna'r had y drygionus, mae hwnna'n ddigon gwael. Ond beth yw meibion yn llygru? Pechaduriaid sydd yn hyfforddi eraill yn ei pechod, yn cyflwyno a'i harwain at bechodau amrywiol. Falle fwy o dywyllwch I chi'n arwain o fwy. Ond nid yna wir am bob un bechadur. Ryw sut neu gilydd I ni'n dylanwadu ar ein gilydd. Ond nid yna ni'n waith na cynni. Ond nid yw cymdeithas yn llawn o bobl sydd yn cyflwyno eraill I drais. Gael ofyn I chi, ydych chi wedi cyflwyno rhywun I bechod? Neu oes rhywun wedi'ch cyflwyno chi I bechod ac yna chi mas o law yn cyflwyno rhywun arall I bechod? I anfoesoldeb. Mae rhywun wastad yn cyflwyno anfoesoldeb I rhywun am y tro cyntaf. Falle teledu yw falle radio yw y caneuon pop yw falle ffrindiau ysgol yw Mae rhywun yn cyflwyno'r syniad o fod yn anfoesol I chi. A beth yw hwnna? Meibion yn llygru. I chi'n athrawon mewn pechod. I chi wedi cyflwyno pechod, y ddiodfeddwol. Oes rhywun wedi cyflwyno'r ddiodfeddwol I chi? Mae rhywun wedi, eich ffrindiau yn yr ysgol, siwr o fod wedi cyflwyno'r ddiod gyntaf I chi. Pwy cyflwynodd y ddiod gyntaf I chi ac arweiniodd chi I feddwdod a pob math o bethau. Ond dyna beth yw y cymdeithas I ni'n byw yn cyflwyno pethau sydd yn mynd I arwain at bechodau. Iaith anweddus, rhegfeidd. Pwy gyflwynodd rhegfeidd I chi? Os ydych chi wedi cael eich magu ar aelwyd lle nad oes iaith felly'n cael ei defnyddio, pwy gyflwynodd ei chi? Mae rhywun wedi. Gai ofyn I chi, ydych chi wrthi'n cyflwyno bei rhywun arall? Ydych chi wrthi'n cyflwyno pechodau, anfoesoldeb, trais, celwydd, anwiredd, iaith? Mae Isaiah'n disgrifio. Chi'n feibion sydd yn llygru pobl. Dyna beth yw cymdeithas. Dyna beth yw natur ddynol. I ni'n cael ein dylanwadu I bechod ac yna ni'n dylanwadu eraill I bechod. Peidiwch a bod mor ffôl. Chi'n bod, falle bod chi'n twyllo'ch hunan nad ydych chi mor wael. Wel, mae adnod 5 yn dweud, oeddech chi.
I ba beth eich trewir mwy, cildynrwydd a chwanegwch, y pen oll sydd glwyfus, a'r holl galon yn llesg, o wadyn y troed hyd y pen, nid oes dim cyfan ynddo, ond ar chollion a chleisiau a gweliau crawnllyd, ni wasgwyd hwynt, ac ni rwymwyd, ac ni thynerwyd a golew. Dyna ddisgrifed chi, o'r traed i'r pen, y cyfan ohonoch chi, yn bechadurus wedi ei lygru. Y mae pob gair, pob gweithred, pob breuddwyd, pob dymuniad wedi ei lygru gan bechod. Na, dyn ni'n mynd dweud fod pob pechadur yw pechadur gweitha fuodd erioed. Na, ond be ni yn dweud yw, mae pob rhan ohonoch chi wedi ei lygru gan bechod. O, mae'n mynd ymlaen, adnod 19. Sy'n amser I fynd trwy'r holl benod yn adnod 19. Deiwch yr awr hon ac ymresymwn medda'r arglwydd pe byddai eich pechodau fel ysgarlad a'n cynwyned ar eira pe cochent fel porffor byddant fel glân. Beth yw hyn? Pechodau fel ysgarlad, cochant fel porffor. Be mae hwnna'n ei olygu? Wel, mae'r ysgarlad yma neu'r porffor yma, mae nhw'n liwiau ysblennydd, mae nhw'n liwiau llachar yn dydyn nhw, ac mae nhw'n lliwiau sydd yn denu'r llygad. Ac I chi gallu gweld nhw o bell. A maen nhw'n drawiadol. Ac hefyd, cyd yr ystyr yma yn y lliw yma, ei fod wedi ei liwio mewn lliw llachar ddwywaith, fel dau o ryw fath, fel lliw. Ac bod y defnydd yn gorwedd am gyfnod yn y lliw. Ac felly, mae'r elfen parhaol yn y lliw sgarlad. Achos os ydych chi'n cael y lliw ysgarlad, neu'r porffor yma, oedd e'n golygu bod chi wedi rhoi y defnydd am gyfnod yn y lliw, nid y paint, ond be bynnag yw dau y lliw, wedi osod mewn bwced neu pot neu beth bynnag, a bod chi wedi wasgu fe lawr a gadael am gyfnod, ei dynnu fe allan, a sa'n siŵr os nhw'n gadael fe sychu am gyfnod, gyda ei ail osod a'i ail os yw, am gyfnod hir, felly oedd yna'n dwbl yr effaith y lliwio. Ac felly pan oedd y lliw yn dod allan, roedd e'n rhyw liw tofn, cyfoethog, llachar, oedd yn sefyll allan. A fydda'r lliw ma'n para. Roedd yn staen tofn. Na ellir ei olchi ymaith, oedd yn lliw gwerthfawr iawn. Chi roed I cael marc ar eich dilledyn. Chi wedi ceisio olchi. Falle chi wedi methu cael ei lan, a chi wedi mynd â fe rhyw siop lanhau. Chi'n gofyn iddyn nhw, a maen nhw'n dweud, na, syth, na, olew I we, daw e ddim o'na. Neu rhyw tar o'r llawr o'r lôn neu bynnag wedi toddi yn yr hael a wedi mynd ar eich dilledu. Na, daw e ddim o'na. Dim siawns. Byddwch chi daflu fe erbyn a prynu dilledu newydd. A mae'ch calon y sydd, ni'n hoffi'r dilledyn yma. Ond dyna'ch pechod chi. Dyna'ch pechod chi. A dych chi'n ei weld felly. Mae e mor ddwfn, mae e mor barhaol, mae e mor dywyll, mae'r staen wedi mynd mor gadarn i'r defnydd, mae e fel bethau wedi dinistrio o'r enaid. Na allwch chi gael gwared ar y staen. Mae'n wahanol cael marcyn bach, ond yr ystyr yma yn yr ysgarlad, i'r holl wlan, yr holl ddilledyn yn y lliw, a'i adael yna, dynnu fe mas, a'i ailosod yn y lliw, nes bod y defnydd drwyddi draw yn llawn o'r lliw. Dyna beth yw'ch pechod chi. Mae e fel petai wedi ei dreiddio drwyddi draw. Mae'ch enaid chi wedi gosod y fath staen arnoch chi. Mae e fel na all y llewpard gael gwared ar ei smotiau. Doedd ddim yn bosib. Felly yw eich pechod chi. Na allwch chi cael gwared ar staen eich pechod. Chi ddim yn gallu cael gwared ar. Dyna difrifoldeb pechod. Peidiwch â chwarae gyda pechod. Peidiwch â meddwl, wel, dwi eisiau arbrofi a dwi eisiau cael gwneud hyn a dwi eisiau gwneud llall. Pechod, mae'n gadael ei farc. Ac mae'n rhoi'r staen mor ddwfn na fedrwch chi byth cael gwared arno fe. Dyna yw pechod. Fydd y byd yn dweud na wrthoch chi. Fydd y byd yn dweud triwch arbrofwch, eich hawl ddynol chi yw cael arbrofi. Dyna ddim yn dweud wrthoch chi beth mae Duw yn ei weld, fod pechod mor frwnt ac mor dywyll. Wel, yr ymresymu te,
Mae'n dweud yn adnod 18, deuwch yr awr hon, mae Duw yn dweud, deuwch yr awr hon, ac ymresymwn medd yr arglwydd. Dyna beth mae'n dweud, iawn, beth am i ni ymresymu? Dyma yw'r rhyfeddod, y fod creawdwr y byd yn darostwng i ymresymu â ni, rhai pechadurus a wrthododd ei gariad. Mae'n galw arnom i wrando ac i drafod gyda gef. Dewch te, beth am i chi drafod gyda Duw? Ymresymwch te, dewch chi a'ch dadleuon chi, ac fe fi Duw yn dod â'i ddadleuon ni, gadewch i ni weld ble fyddwn ni'n diweddu. Dewch chi gyda'ch cyfiawnhad chi o'ch pechodau, ac dewch chi gyda'ch dadleuon yn erbyn Duw, ac i ni weld ble fyddwn ni. Mae Duw yn dweud dewch. A dyma yw'r neges y Beibl. Mae'r Beibl llawn o alwad arnoch i ymateb i wahoddiad. Dyna beth yw'r Beibl. Mae'r Beibl yn un gwahoddiad mawr. Dewch ata fi. Yr oedd yn alwad ar Adda ac Efa yng ngardd Efa a Eden. Yr oedd Duw yn galw ar Adda ac Efa. Dewch ata fi. Dewch i drafod, ond nhw wedi pechu. Fe alwodd Crist yn Mathew 11, dewch ata fi bawb ar sydd yn flinderog ac yn llwythog ac mi esmwyddhaf arnoch chi. Mae Crist yn eich gwahodd chi i ddod ac i drafod ac i ymresymu ac i ddod ato ef. Mae Duw eisoes wedi siarad â ni trwy ei air, oedd wedi siarad gyda'r pobl Israel, trwy y proffwydi, ac yna mewn amser, fe siaradodd Duw gyda ni trwy ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. Mae Duw wedi gwneud digon o ymresymu. Peidiwch chi a dweud ydy Duw ddim wedi dweud wrthoch chi. Mae Duw wedi siarad â ni trwy ei air. Mae wedi siarad â ni trwy y proffwydi. Mae wedi siarad â ni trwy yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Mae wedi siarad â ni trwy nerth yr Ysbryd Glân. Mae wedi siarad â ni trwy pregethwyr. Mae wedi siarad â ni. Mae Duw wedi ymresymu â ni. Felly beth sydd ganddoch chi ddweud wrth Dduw? Chi sydd yn llawn gwrthryfel, dadleuon o'ch plaid, yn cyfiawnhau eich barn, eich safbwynt, eich pechod. Mae iawn i wneud hyn achos ar lefel, dyma'r lefel y byd. Mae'r byd yn dadle fel hyn, ond mae pawb arall yn ei wneud, A dyna'r lefel i ni wedi dod. Mae'r un sy'n credu bod ni wedi dod o fwnciod i oedolion sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Yr ddadl fawr yma nhw'n rhoi ger bron Duw yw, ond mae pawb arall yn ei wneud, ac felly mae'n rhaid i fod yn iawn. Beth yw eich dadleuon chi ger bron Duw? Beth sydd ganddoch chi ddweud wrtho fe? I chi sydd yn dadle fel hyn. Mae Duw wedi dweud yn glir ei safbwynt yn y benod yma. Mae wedi dweud wrthyn ni'n union beth yw ei farn ef. Mae wedi rhoi ei ddisgwyliadau ohono ni. Mae wedi ymresymu. Edrychwch adnod 16. Mae Duw wedi ymresymu gyda ni o beth yw ei ddisgwyliadau fe ohono chi. Adnod 16. Ymolchwch. Dyma beth mae Duw wedi dweud wrth chi. Ymolchwch, ymlanhewch, bwriwch ymaith rygioni eich gweithredoedd o'r ger bron fy llygaid, peidiwch â gwneithio'r drwg, dysgwch wneithio'r daioni, ceisiwch farn, gwnewch uniondeb i'r gorthrymedig, gwnewch farn i'r amddifad, a dadleuwch dros y weddw. Gwnewch yn dda. Chi gallu gweld unrhyw broblem da ni? Chi gallu gweld unrhyw anhawster gyda gofynion Duw? Pa un o'r eina sy'n broblem i chi? Ymolchwch, byddwch yn lan. Trowch i ffwrdd o ddrygioni. Os problem dych chi dy hwnna? Siwr o fod, gallwch chi ddim feddwl am un, ond fyddwch chi dal ddim yn gwrando yn y fe, ond fyddwch chi ddim yn gallu meddwl am unrhyw ateb i'r peth. Dysgwch wneithio'r daioni. Ceisiwch farn. Chi eisiau cael barn. Chi eisiau cael cyfiawnder. Gwnewch uniondeb i'r gorthrymedig. Edrychwch ar ôl y rai sydd yn llai ffodus da chi. Gwnewch farn i'r amddifad. Beth am y rai amddifad? Beth ych chi'n neud amdanyn nhw? Neu chi jyst yn ein siŵr bod eich bywyd chi'n iawn, ond sa chi'n poeni am yr amddifad. Beth am y rai y gweddwan? Dadleuwch dros y weddw. Mae'r hein yn gofynion digon teg gan Dduw. Beth yw eich problem chi a gofynion Duw? Pa hawl sydd ganddoch chi ei gwestiynu? Bod Duw yn eich gwahodd i ymresymu, beth sydd ganddoch chi i ddweud o'ch plaid? Mae'r fath cheek gan bobl i feddwl bod nhw'n gallu ymresymu nôl gyda Duw, ond dyna darostyngiad bod Duw yn fodlon ymresymu â chi, a ymresymu yw trafodaeth. Dewch te, dewch a'ch dadleuon. Beth yw eich dadleuon yn erbyn yr efengyl? A chi yn credu nad oes gan Dduw hawl? Nad oes gan creawdwr y byd yr hawl i fyny i fuddod? Pam nad oes hawl ganddo? Fe yn gwnaeth. Felly, os da fe yw ein creawdwr ni, mae ganddo fe hawl dros ni.
Siwr o fod, fe newch chi nôl wedyn dweud, wel, nid fe yn gwaith ni. A wedyn ni'n mynd o'r i lefel y mwnciod. O, dyna ffolineb. Dyna ffolineb llwyr. A ydych chi'n dadle yn erbyn i ofynion? Nad ydynt yn deg neu'n gywir. Beth am y deg orchymyn? Ond nid da yw'r pethau hynny. Meddyliwch chi am y deg orchymyn? Os unrhyw beth yn y deg orchymyn i chi'n credu sydd yn anghywir ac yn anheg, na, does dim. Mae e'n dda, mae ei ofynion ef yn deg, mae ei ymresymu fe yn gyfan gwbl deg. Beth am y bregeth ar y mynydd i Grist bregethu? Ond nid da yw disgwyliadau Crist yn y bregeth ar y mynydd? Dychmygwch sut fyd fydde yna, petai pawb yn dilyn canllawiau disgwyliadau Duw. Dychmygwch chi nawr, petai chi yn dilyn canllawiau a disgwyliadau Duw, dychmygwch, mi fydde'n fyd perffaith. Hapus, diogel. Bydde pawb yn saff. Bydde dim eisiau ni gloi ein ceir. Bydde dim eisiau ni cloi ein tai. Bydde dim eisiau ni wneud dim byd o'r fath. Bydde dim eisiau ni poeni am ein plant yn mynd ar y dystrydoedd. Bydde fe'n lle gwbl ddiogel. Pam? Bydde fe'n gwbl saff. Fydde dim eisiau ni cuddio yn cerdyn ni wrth ni'n rhoi'r rhifau yn y siop rhag i neb i weld. Faint o'n chi sydd yn cuddio'ch rhif chi? Pam? Achos chi'n gwybod fod y mwyafrif o bobl yn llawn twyll heddiw ac fod yna gelwydd a bod yna bobl yn dwyn. Felly ni'n goffo cuddio yn cerdyn ni a'r ffordd i ni'n gwasgu oherwydd natur ddyn. Ond dychmygwch chi beth nhw'n dilyn y deg orchymyn a'r bregeth ar y mynydd. Disgwyliadau Duw ohono ni yna fydde'r byd yma'n berffaith diogel ac yn berffaith saff. Ond mae'r byd i chi'n mynd i ddilyn yn hybu'r pechod yma a'r twyll. Mae dadleuon y byd mor pitw, mor wag, mor ffôl, mor ddi-synwyr. Chywa beth fe ddaw dydd pan fe welwch chi nad oes lle ganddoch chi ddadle dim mwy. Ac fe welwch chi fod Duw wedi ymresymu â chi ac eich bod chi wedi trio ymresymu nôl dy Duw ac bod eich dadleuon chi mor wan a mor ddi-synwyr. Ac fe welwch chi nad oes lle ganddoch chi ddadle ni erbyn. Fel mae'r Salm 1 yn dweud adnod 5, am hynny yr anniwiolion ni safant yn y farn, na phechaduriad yng nghynulleidfa'r rhai cyfiawn, ond efallai, pan ni'n ystyried yr holl bethau hyn, fydd dydd yn dod yn dydd y farn, fyddwch chi'n gweld, fyddwch chi ddim yn gallu sefyll. Does na rai yma, trwy ras. Falle bod chi wedi gweld am y tro cyntaf, nad oes ganddoch chi ddim i'w ddweud drostoch chi eich hun. Nad ydych chi'n gallu ymresymu nôl â Duw. Nad ydych chi'n gallu dadle o'ch plaid a cyfiawnhau eich pechod dim mwy. Efalla'ch bod chi wedi gweld bod barn Duw am ein methiant i gyflawni ei ofynion yn deg. Eich bod chi wedi dod i'r man, chi'n gweld Duw yn ymresymu â chi ac yn dweud am y disgwyliadau sydd ohonoch chi a chi'n gweld ei fod yn berffaith deg. A ydych chi wedi cyrraedd y man hynny, bod yna anobaith llwyr yno chi a chi wedi gweld, does dim gallwch chi wneud i wella eich hun. A ydych chi wedi gweld difrifoldeb eich cyflwr, tywyllwch eich enaid. Ydych chi wedi dod at y man, does dim lle i droi ganddoch chi, bod staen pechod mor y ddwfn, nad ydych chi'n gwybod sut allwch chi wella eich hun. Dim amser gen i nawr i fynd trwy fe, ond chi sydd yn grefyddol ac yn gosod eich hun i'ch ben y pobl yni sydd tu fas i'r capel, ac sydd ddim yn mynd i gapel o gwbl ac i ni'n gallu berniadu nhw, ond dyma lle ni'n llawn crefydd. Ac i ni ddim wedi gweld ein pechod ni. Wel, darllenwch adnod 10 hyd 15, ac fe welwch chi. Na ddarllen un rhan, gwrandewch air yr arglwydd tywysogion Sodom, clywch gyfraith ein Duw ni pobl Gomorra, beth yw lluosogrwych eich a berthau i mi med yr arglwydd, llawn ydw i foboeth a berthau hyrdod, ac o fraster anifeiliad breision, gwaed bystych ac wyn a bychod, nid ymhyfrydau sy'n mynd ymlaen. Mae'n dweud eich a berthau crefyddol chi, ac y mae e'n warth. Dwi'n ei wrthod ei gyd. Ond nid yw'n ddisgrifiad o gapelwyr Cymru heddi, yn ei cymanfaoedd canu, yn gwybod y enwau'r tonau, ac yn canu'r bas, ac yn canu'r tenor, ac yn canu'r soprano, ac yn canu'r alto, a'r organ wrthi, ac yn canu'r tonau i gyd, a pawb yn mynd i hwyl, a does dim syniad yn nhw beth yw ystyr geiriau, ond maen nhw'n gwybod enw'r dôn, ac am mae Cymru ydyn ni. Ond mae Duw yn edrych lawr o'r nefoedd ac yn dweud mae'r cyfan yn warth. Achos nid addoliad y galon yw e. Ac yma eich pechod fel staen ysgarlad. Mae e mor ddwfn â hynny. Wel, i orffen yr addewid
Dyna i chi gyflwr trienus. Ond dyw'r mwyafrif ddim yn ei weld na'i deimlo fe, ac maen nhw'n parhau i ddadlau gyda Duw. Ond mae yna rhai yn dod i'r man lle maen nhw'n gweld ac yn deall ac yn digaloni o'i cyflwr. Ac mae'r adnod yma i chi. Dyw'r adnod yma, bod falle'n gallu cael ei ddefnyddio i gweddill o bobl sydd yn parhau yn eu pechod nhw. Ond i ryw raddau, falle bydd rhai'n dweud, wel, neu barhau yn fy mhechod os ta dyna yw difrifoldeb ystai, neu gario ymlaen. Dyw'r adnod yma ddim wir lot o werth i chi, yr adnod yma sydd yn werth i chi sydd wedi gweld staen i'ch pechod. Chi sydd wedi gweld pa mor ddrwg i chi. Chi sydd wedi gweld pa mor dywyll yw eich calon chi. Deiwch yr awr hon, ac ymresymwn, medd yr arglwydd, pe byddai eich pechodau fel ysgarlad, ant cynwyned ar eira. Pe cochent fel porffor, byddant fel gwlan. Dyna'r addewid. Nawr, dwi'n ddim lot o gysur i chi sydd fan hyn sydd eisiau cario ymlaen yn y byd, ond efallai bod yn gysur i rywun sydd wedi gweld i bechod fel staen ysgarlad. Ac eich bod wedi gweld bod dim gobaith i chi. Ac yna chi'n darllen adnod fel hon, ac dyma yw gobaith yr Efengil. Mae'r Efengil i gyd yn yr adnod yma. Os na rywun yma sydd yn meddwl ei bod wedi pechu cymaint, nad oes maddeuant, nad oes na gobaith i chi. Oes na rywun fan hyn sy'n gallu restru y pechodau ac yn gallu dod â dadleuon ôl i ni fan hyn. Ond dwi wedi gwneud hwn, a dwi'n gwneud y llall, a mae hwn yn beth ofnadw, a mae'r llall yn beth ofnadw, a dyma be nes i yn fy mhlentyndod, dyma be nes i yn fy arddegau, dyma be nes i yn fy ugeiniau, ac dwi'n llawn pechod, a does dim maddeuant i fi, ac eich bod chi'n dod. Wel, mae'r adnod yma yn union ar eich cyfer chi. Dwi ddim ar gyfer chi sydd eisiau parhau i gyfiawnhau eich pechod. Mae'r adnod ar gyfer y rhai sydd wedi gweld tywyllwch i cyflwr. Pe bai eich drygioni'r gweithaf yn y byd. Fel dilledyn yn gorwedd mewn lliw ysgarlad ddwywaith dros gyfnod, fel nad oes modd ei olchi ymaith. Petaich fel hynny, rhestrwch eich pechodau gweithaf oll, a dyma be gewch chi, pe byddai eich pechodau fel ysgarlad, ant cynwyned ar eira, pe cochent fel porffor, byddant fel gwlan. Sut gall hyn fod? Sut gall Eseia ddweud hynny? Ni'n gweld nad oes modd gwared eich pechod eich hun, mae'n gwybod hynny. Falle bod rhai o'n chi wedi trio gwella eich hun. Falle bod rhai wedi trio golchi eich hun yn lan, a chi wedi methu. Felly sut gall Eseia ddweud? Bydd eich pechodau mynd cynwyned ar eira ac fel y gwlan. Wel, mae Eseia yn pwyntio at Grist fan hyn, dyw e. Mae Crist yw y ffordd y darparo Duw i'ch glanhau ac i'ch maddau. Dyna beth mae Eseia yn neud. Mae'n pwyntio at Grist. Mae'n dweud, os ydych chi am eich pechodau sydd fel ysgarlad, sydd mor llawn staen y lliw o bechod, os ydych chi eisiau pechodau fod fel yr eira, os ydych chi eisiau eich pechodau sydd fel porffor i fod mor wyn ac mor lan ar gwlan, yna dewch at Grist. Mae wedi dangos eich pechod ac wedi dangos ei fod wedi darparu ffordd i'ch maddau chi. Dyna beth mae wedi wneud fan hyn. Mae yna ffordd wedi darparu. Trwy yr arglwydd Iesu Grist, mae Iesu Grist wedi bodloni'r tad. Roedd yn edrych ymlaen tuag at y cyfnod hynny. A dyma beth yw'r Efengil. Fe ddaeth Iesu Grist i ddarparu ffordd fel y gall eich pechodau fod yn wynach na'r eira. Fe ddaeth Crist a trigor y ddeiar. Fe fuodd e fyw bywyd mewn fath ffordd a fodlonodd y tad. Roedd y Duw y tad yn mynnu perffeithrwydd i gadw'r ddedd, pob un llythyren o'r ddedd. Beth nath Iesu Grist? Fe gyflawnodd e'r gyfraith yn llwyr. A fe wnaeth yn ein lle ni, rhywbeth na allwn ni wneud, fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni, ac yna fe gymerodd e'r gosb am ein methiant ni gadw gofynion y tad. Fe gymerodd Crist y gosb am ein pechodau ni, fe groesoeliwyd e, fe cosbwyd ef yn ein lle ni, a thrwy y gwaed a dywallwyd o'i weithiennau fe ar y groes, thrwy ei farwolaeth e, mae modd i ni dderbyn maddeuant pechodau. Os chi wedi gweld eich cyflwr, ble ddylsech chi fynd?
Dych chi fod i fynd i rhyw eglwys a cyffesu rhyw offeiriad i'ch pechodau, pam gwastraffu amser, allwch chi fynd syth at Grist. Dyna beth mae Beibl yn dweud. Os rhaid i chi fynd ar rhyw bererindod a gweddio rhyw gyfres o weddiau, na, ewch syth at Grist, ewch at y groes. So chi eisiau delio gyda'ch baich o'ch bechod, ewch at Grist. Ewch at y groes. Lyc 18:23 o Dduw, byd dri garog wrthyf bechadur, dilynwch y cyngor, gweithwch allan. O Dduw, byd dri garog wrthyf bechadur, 1 Ioan 1:9. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw fe a chyfiawn fel y maddeuo i ni ein pechodau. Ac yn glanha oddi wrth bob anghyfiawnder. Pob anghyfiawnder, ein holl bechodau. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw fe a chyfiawn fel y maddeuwch i'r cyfan. Mae'n maddau'r cyfan i chi. Mae'n golchi chi'n llwyr lan, pob pechod. Fe ddelir a phob un. Yr rhai naw y biom amdanynt hyd yn oed. Fe'n golchi'r, fe'n maddeu'r, ond hefyd fe'n cyfiawn heir. Fe gawn wisg, fe gawn glogin cyfiawnder Crist sydd yn gorchuddio ni'n llwyr. Fel pe na byddem wedi pechu erioed, mae'n well na hynny hyd yn oed. Nid yn unig fel pe na byddem wedi pechu, ond nawr fe gorchuddir a pherffeithrwydd Crist. Nid yn unig un mae Duw yn edrych ar ni fel rhai sydd ddim wedi pechu, ond mae'n gweld perffeithrwydd Crist yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Deiwch felly. Deiwch yr awr hon ac ymresymwn mynd yr arglwydd pe byddai eich pechodau fel ysgarlad, ond cynwyned ar eira. Pe cochent fel porffor, byddant fel gwlan. Chi'n meddwl beth mae'r salmydd yn ategu'r geiriau hynny yn Salm 51. Gwrandewch ar hyn. Dyma beth mae'r salmydd wedi weld. Mae Dafydd wedi gweld ei bechod a mae wedi gweld difrifoldeb ei bechod a'r bryntni ei bechod ac mae e fel staen ysgarlad ar ei enaid e ac mae e'n gweddi mas trigar ha wrth efo Dduw yn ôl dy trigarogrwydd, yn ôl lliaws dy dosturiaethau, dileia fy anwireddau. Mae'n mynd ymlaen, golch fi yn llwyr ddwys oddi wrth fy anwiredd, glanha fi oddi wrth fy mhechod. Pam canis yr wyf yn cydnabod fy nghamweddau am pechod sydd wastad ger fy mron, yn derbyn dyd ydy dy hunan y pechais ac y gwneithim y drwg hwn yn dy olwg. Fel yth gyfiawn her pan ddyferych ac y byddyd bir pan farnech. Mae'n mlaen mae'r salmyd i ddeall yn do. A no 5, wele mewn anwiredd ymlluniwyd ac mewn pechod y beichiogodd fy mam arnaf, wele ceraist wirionedd oedd i mewn a pheri i mi wybod doedd hi neb yn y dirgel. Dyma yw ddymuniad adnod 7, glanha fi a gysop a mi a lanheir. Golch fi a byddaf wynach na'r eira. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd fel y llawenichor esgyr na ddrylliais. Cuddiad o wyneb oddi wrth y mechodau a dileia fy holl anwireddau. Crea galon lan yn o Dduw ac adnewydda ysbryd union o mewn. Odych chi wedi gweld eich pechod? Odych chi wedi gweld difrifoldeb eich cyflwr? Dych chi wedi dod i'r man lle chi'n gwybod na allwch chi wneud dim byd amdano. Wel, gobeithio felly. Achos os ydych chi wedi dod i'r man hynny, yna mae adnod 19 yn adnod i chi. Chi sydd ddim yn ei weld, chi sydd dal yn dadlech lle chi ac dadlech achos chi. Fe fydd na ddiwrnod yn dod, fyddwch chi'n cofio'r addewid oedd yna ar eich cyfer chi, ond fydd ar ei hwyr. Fyddwch chi yn rhagwyddoldeb. Ac fyddwch chi'n ysu am y ffynon gwaed yr arglwydd Iesu Grist pryd hynny, ond fydd ar ei hwyr. Fi dim maddeiant wedyn, fi dim glanhad wedyn, ond ma na gynnig maddeiant nawr. Deiwch yr awr hon, ac ymresymwn nawr, medd yr arglwydd. Pe byddai eich pechodau fel ysgarlad, and cynwyned ar eira. Pe cochent fel porffor, byddant fel gwlan. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, i ni yn diolch i ti am waed yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti am ei gyfiawnder perffaith, ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sydd yn cynnig ffordd i faddeiant ac ffordd i bechadur i gael ei olchi'n lan. O Dduw, trwy dy ysbryd i ni yn gweddio, bydd na ryw rai yn dod o dywyllwch i oleini'r efengil hyd yn oed heddiw. Caniatar pethau hyn clod i enw di, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni orffen i'n gwasanaeth trwy gan yr emyn rhif 297. 297, caid trefn i faddau pechod yn yr iawn, mae iachawdwriaeth